Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Angga Gizi Amelia dari kelas C5 Manajemen dengan NPM 101201113. Di sini saya akan menjelaskan materi tentang Marifatul. Video ini dibuat untuk memenuhi salah satu ujian tengah semester mata kuliah pendidikan agama. 1. Ahamiyatul Marifatullah. Marifatullah berasal dari kata arafah yarifu marifah yang berarti mengenal. Marifatullah berarti usaha manusia untuk mengenal Allah, baik wujud maupun sifat-sifatnya. Manfaat mengenal Allah. 1. Al-Halifah. 2. Tamkinudi. 3. Al-Imnu. 4. Al-Bakarat. 5. Al-Hayatun. 6. Al-Jannah. Ciri-ciri ma'rifatullah. 1. Asma Allah subhanahu wa ta'ala. 2. Sifat Allah subhanahu wa ta'ala. 3. Af'al atau perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala. 1. Sikap asidik benar. 2. Ikhlas. 3. Pembersihan diri. 4. Sabar. 5. Berdakwah. 6. Membersihkan dakwaannya dari pengaruh perasaan, logika, dan subjektivitas apapun. Dukungan dalil yang kuat. 1. Dalil nakli dalam Quran surat Al-An'am ayat 19. 2. Dalil akli dalam Quran surat Ali Imran ayat 190. 3. Dalil fitrah dalam Quran surat Al-A'raf ayat 172. Figur-figur teladan dan ma'rifat. 1. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. 2. Ulama amilun atau ulama yang mengamalkan ilmunya. Sarana-sarana yang mengantarkan seseorang pada ma'rifatullah. 1. Akal sehat. 2. Para Rasul. 3. Asma dan sifat Allah. Cara mengenal Allah. 1. Jalan yang dilalui bukan atas dasar petunjuk Islam. 2. Jalan yang dilalui berdasarkan petunjuk Islam. Jalan penghalang dalam ma'rifatullah. 1. Al-kubru. 2. Az-zulmu. 3. Al-hazabu. 4. Al-fusuku. 5. Al-kufru. 6. Al-fasadu. 7. Al-ghaflah. 2. At-tarik ila marifatullah, yaitu cara menuju marifatullah. Jalan menuju pengenalan terhadap Allah. 1. Ayat kauliyah Quran surat Atin 1-5. 2. Ayat kauniyah Quran surat Fussilat ayat 53. 1. Dengan makna akal Quran surat Yunus ayat 100. 2. Membenarkan Quran surat Ali Imran ayat 191. 3. Menghasilkan iman. 1. Dugaan dan hawa nafsu Quran surat Ali Imran ayat 55. 2. Ragu-ragu Quran surat Al-Hajj ayat 55. 3. Berakibat kufur Quran surat Al-Kahfi ayat 105. 3. Marodus syahwat. Al-fisku, kefasikan. Fasik adalah orang yang senantiasa melanggar perintah dan larangan Allah, bergelimang dengan kemaksiatan, serta senantiasa berbuat kerusakan di bumi. Quran surat Al-Hasyr ayat 19. 2. Al-kibru, kesombongan. Kesombongan merupakan suatu sikap di mana hati seseorang ingkar dan selalu membantah terhadap ayat-ayat Allah Ta'ala. Quran surat Al-Mu'minun ayat 35. 3. Al-zulmu, kezaliman. Mengenai sifat zalim ini, Allah Ta'ala berfirman dalam Quran surat As-Sajdah ayat 22. 4. Al-kizu, kedustaan. Kedustaan merupakan sikap bohong atau pura-pura dan pengingkaran terhadap ayat-ayat Allah Ta'ala. Quran surat Al-Baqarah ayat 9-10. 5. Kasratul ma'asyi, banyak melakukan perbuatan maksiat. Allah berfirman dalam Quran surat
Al-Mutaffifin ayat 14. Marodu asyubha 1. Al-jahlu, kejahilan atau kebodohan. Quran Surat Al-An'am ayat 36. 2. Al-irtiyab, keragu-raguan. Quran Surat An-Nisa ayat 143. 3. Al-inhiraf, penyimpangan. Quran Surat Al-Maidah ayat 13. 4. Al-ghaflah, kelalaian. Quran Surat Ar-Rum ayat 7. 4. Al-dila ala wujudillah, bukti keberadaan Allah, eksistensi Allah. 1. Ad-dalilul fitri, dalil fitri. Quran Surat Al-A'raf ayat 172. 2. Ad-dulilul hissi, dalil yang dapat diindra. Quran Surat Al-Mu'minun ayat 27. 3. Ad-dalilul akli, dalil yang dapat oleh akal. A. Teori sebab. B. Teori keteraturan. Quran Surat Qaf ayat 6. 4. Ad-dalilul nakli, nas. Quran Surat Al-A'raf ayat 54. 5. Ad-dalilut tarik, dalil sejarah. Quran Surat Yusuf ayat 111. 5. Tauhidullah, yaitu mengesahkan Allah. 1. Tauhidullah. Tauhid secara bahasa Arab merupakan bentuk masdrah dari fi'il wahada wahidu dengan huruf H ditasydid yang artinya menjadikan sesuatu satu saja. A. Rububiyatullah. Tauhid rububiyah adalah mentauhidkan Allah dalam kejadian-kejadian yang hanya bisa dilakukan oleh Allah, seperti firman Allah dalam Quran Surat An-Nas ayat 1, yaitu Khaliqoh, keesaan Allah sebagai pencipta. Quran Surat Al-Furqan ayat 2. Razikon, keesaan Allah sebagai pemberi rezeki. Quran Surat At-Tolak ayat 3. Ma'lika, keesaan Allah sebagai pemilik alam semesta. Quran Surat Al-Baqarah ayat 155. B. Mulkiyatullah, berpegang. Tauhid mulkiyah adalah berasal dari kata malika yamliku, artinya memiliki, berkuasa penuh atas yang dimiliki. Allah berfirman dalam Quran Surat An-Nas ayat 2, yaitu waliya, pelindung dan pemimpin. Quran Surat Al-A'raf ayat 196. Hakimah, pembuat hukum. Quran Surat Yusuf ayat 40. Amiran, pemerintah. Quran Surat Ali Imran ayat 54. C. Goyatan, yang dituju dalam melaksanakan kewajiban untuk mengesahkan Allah sebagai bentuk dari keyakinan seorang hamba terhadap Rabb-nya. Allah berfirman dalam Quran Surat An-Nas ayat 3. D. Ilahan mabuda, Tuhan yang disembah. Makna dari ilahan mabuda, Tuhan yang disembah, ini menjadikan indikasi bahwa hanya Allah sebagai satu-satunya yang wajib disembah dan diibadah. Allah berfirman dalam Quran Surat An-Nas ayat 3. Sekian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.